Silasu luchingbu uningbana ngaiduna lairibani adubu lalai ma oina changlakpaduda silana ninjaramba pumnamaksu kaikhre lalai madu duk thaba loiraga silagi nakta famlare imaton nungdangsidi kai insang chasige aidi kaimta buchaning deda chadradi kalaroye isa kandradi dayagi luhongbada kanana kujaba yabine aigida kanana maya ukpine siladu lalai mada nungshina yengduna tapna hairei aibu kayam kuina hinkini nakhoi mayam gi kumhaise ai yawba phangkhidra lalai ma silada yengduna tapna hairei kaidumai khalino hingada wayang wale horendi chakhomda mayam punna chakchasi ko imaton ichena aibu ngakpi khigadra karigi ngakpi dane aigi imase adu hakna fatabi mamadi nate machai khoi mari yoklakpada awaba khanghandana macha singi pena bata hotna dona macha tagi khalaga hinglakpi imane macha bu sengna nungshi ba mama amata fataba wakhal khandabane imaton lalai mana hairi badu tabada sila haukraba wari sing ningsing lai aina haizari base aseng mani doctor do na hairei thabum tara adu wana miro lakpadi ngamaga angang se poklaba kanda manghan bikro hairi sibu kari wakhalno aigi ipuroi bagi hanagi nupi angang singlai aibu athombi oina lawbi bane mahaksu lakhidaba tha ahom hairakle aigi ne haibada kanasu leite aina mapa yaudana karamna ichasi yokpa ngamdono doctor adu pukchel pikpa namguma nupise atangbani ngaktaba ngamde doctor horen angangse injection ama kapsenduna halani karigumba mapa laktuna case tarakpadi yaroi adugumba karisu leiroi doctor du blank paper amada kari no iraga silada pisilai makhagi du sign taw silasu chingnaba laita chedu da sign tawi aduga nursing na OT room da silabu pusilai lalai mana hairei imaton kaidarage sila gyan laktona kaisu tawdeda ado nangbu shida sum lairise kaim tawroida ngasidi atombida thongdoni chaksu atombido kaigino aiginakta changaktride changakani de imaton thabak sinbagine mado ai mahabu yam uninge horen chakchabada uradoshidi ado imaton babade bajarda insang lairuni na chatkibane hais nga lerani dudi imaton akhoi tomina thongba nga kayam haugi yeng horen silana momon noktuna icha tombibu nga thongba hibrane cha insang thongbadine aingodai mana hele haiba horendi icha tombina thongba nga chaba taredana lalai madu mama tongi manakta laiduna ngahak awa potha halle silabu somdana ningthem wangangdana chakhumda changaktuna mana leirakliba nga asembadu chamli nga chamba loibaga tilhau chanam amuk semli ningthemgi maongduda luching henbidi ngakna yengduna ngaihak lei aduga tapna magi mathaudu amuk tawri mamaga mabung yai magasu mamagi mapamda chakhi machesu mamatongi kada leikhi ningthem suwa ngangda luchingna tawridu famduna yengli mapa oirasu luching hainarakraduna chaktu sasat loishinaba hotnai nakanda lairiba mairen du puthoktuna makhada thammi thang du paiduna mairen mapumdu satlauna hekta khaithai mapa lairiduda khaibiyu su hairude
Ningthemdu wa ngang ngamda yengduna adum lei. Mairengdu semba loibaga champhutu amuk thangatli. Champhutu loibaga gas tu muthatna mapada yengdabida hairei. Nga du thongdoi natro. Aigidi chak loiramabane. Nga du thongauro. Asni hairaga mamai laithokduna chatke tawbaga Ningthemdu mapi ira chena mangonda munna yengduna leirami. Luchingdi hena ngakna mapada yengli. Aduga tapna mapada hairei. Ima tondo kaisu tawroida. Ichi hoi dayai hoi mayamna seba tawrishidi. Adum pharakanida. Yam khanjalunu. Asni hairaga luchingdu makhong thangba hawi. Ningthemna hairei. Icha tombe. Nang ipabu hojik shuwara bro. Luching ngakna Ningthemda yenglai. Mathanda khanjai. Ngasi numisibu aibu manglo taibanglo. Lemna litna magang naraba chalo tawrishiba. Ningthemda amuktang munna yenglamlaga mabung ahan yangan bagi kada changkhre. Ningthemsu upai leita luching chatkibaduda munna yengduna machinda solhawi. Nangna ipabu ngakpiroi haiba ipasu khangi icha tombe. Asuk thangma matamse mapa ama oina ichada minungsi bibidraba matik chadraba mapane haiba aisu khange. Nangsu namagumna wasak chetpi oire ko icha tombe. Ningthemdu magi kada changdabi mapanda tholaktuna famlare. Ngasidi imongdu ichikchi. Somdana luching mabung ahangi kada famduna photo singdu yengli. Photo yengna midu dusu pirang ihaurei. Dacho, dang lao. Ayaw mo are dacho. Nachal ko thadok tu na chaloy haram maga. Kahiging asina ay mo thadok tu na chat kribana dacho. Magi cha umba numita yangan ba na pamdo na kapa photo do laukat do na amuk yengi. May thong dusu mumunok thoklui. Thang na ba mikupta pirang na mahut sinkre. Ayaw mo are dacho. Baba na ichato bihay na kaure. Ay kari ko mo hay mano. Dacho giwata na masifaw ba nachal na kay syudaw kitriye. Dacho ay taseng na wari. Lalay manamayay kaduda lujing hen bibu kauri. Atombi kay lagi nang bo. Machi na kaubado tara do na lujing sukhong lai. Ay si talaya iche thoglage. Lujing na thoglagpada mamaga mabungkasu halagto na layramle. Thoy sana na hanglai. Insang sidi kanana thongdoi ba. Nache thongan ke hairo. Ay thongurage ima. Asni haido na chakhum da changkre. Lalay mana hairei. Maroi se maloi rabani ko. Thoy sana na amu. Atombise kari torure. Mamit ka nga ngisina. Dajogi kada kuina lairubane. Adogi oiramni. Ama sidi masaka maita hore. Khangre da ima. Ay sukari haigadabano. Ngasai kai ay lairambane. Baba su changakte. Haujikta dayay jangkibaga baba amuk jangkridune. Thoy sanadu wangangda famduna tumin laikre. Lalay madu mamada onsilaktuna. Imasu amuk tang jangbirubadi phabane. Ay di karigi jangdoi ba. Moina phate danabo ay koisu sum yaushin chairo ima. Sirafau masak yengba ngamoidaba thabakti tawgumse. Ayna jangluraga karino ayna hairu kadoise. Manasu ima uninga hayawbane. Thoy sanadu fuk hogatlaga magi kada kakhatkre. Mamana jangkhiba ubada lalay madu nungaitana mamagi maikai yengduna lahori. Somdana kiyambadu mamaga mapagada isaw tawri. Thasana na hairei. Ho aise hanudriye. Chahi yam nauri bazani ko. Imana chahi naurasu nacha aidi chahi lire. Luhong fan famba phangoidrana bakhalene palema pokpe.
Kayada ikai khangdriba machanu yengune sibo. Ipa lawbene sisu. Adu sarune nanau nu bakau rucho. Chak charasi. Yoheno insang do kadai. Ai thilurage. Imana haiba ngamdabado ai hairamage. Sese piruro. Wachoi nga gane kuina leirano. Ai chak lamabani. Kiyam badu ngang dana Yohen khoi dalai. Yohen hoige manggol ka khalakpada. Yohen do insang tengko nama pai tu na thoklai. Kiyam bana hanglai. Kainsang no. Sansane. Kiyam bana mang thaduna imung da jangkre. Chat na wangang basulepte. Thilurano ayo na chakrage sida. Tomthin su chani ngamdine. Adu oira thiluro aidi sida charane. Chabaga lairi ngasai angang do pura ka chatloino. De chatloini kaino. Thenga phau halakte na call tawrambane. Adu wari to tokho nang hana lohong gaibra ai hana hong haibra. Ai hana hong dradi nang kamai hong dorige. Asi yan ayang na dringai hong ninga aidi. Ho nupi do angang ni wachoy ngang no taning di ko. Ay di angang na tre nupali radi yare nupi angang oy rasu. Chahi do yam di khenai ko. Khoi ba na chahi tra nga han ba ima law bada ibo ipu do sauru ba taw dana macha ni ngol bu chaw na luhong bi hai do nang nana ta dro. Madu kari gino khangbra ipa na matik cha ba no pa oi bagi. Nang sumatik chare moi mama mapa na yaningani sini ni ha. Yaningani na te yarabane. Ngasai so itu na chakla sa hau ba malolaga pitharai. Inembok ka ibai ga na phariba. Ado ikubok tu di mai chana de. Ai chatle nangang horo ko. Yohen chat kibaga kiyam badu momonok na Yohen hoi da jangkre. Som dana luching du insang loisin baga. Mayam gi chak thiram laga magi saruk tu magi ka da pukhat kre. Sila din luching hen biga unarani khanna haraw na lejarambani. Adubu malak padagi luching na asum na tawri ni khan bada masadu hen anungai tre. Thoi sanana haira I. Icha tombido masangamde. Makok chi hairambani. Iyay napakaururo chak charasi. Yang basu mapaga punna chakum da changminarai. Luching layram da baduda ning themdu mamay koy lay do na yengi. Lalay mana hayrai. Imaton gidi ay ilage. Ay gachara age. Ihanida. Ay tapna sumchage. Thoy sanana hayrai. Nachano pilhalo. Drip kapagi nakuto yararoy. Stilado thoy sanada nung shina yeng lai. Ayuk ki matam ni luching hen bidu sumang da duk thari lai khurung baloi baga non khalak pada kiyam badu leptu na lairami masadu maning haifet hali kiyam bana tapna magi nupina magi mapuroi ba ubada khangbong na bra kaidaw lai ba nang de nang mayam sisinano inaw nupa na ingonda daba kawe nang so ingonda dada kawgera daba kawgera amakaw. Sakta na wanda dada kawdoy ba? Tanja aduda thoy sanado thoklak to na. Ibunga, nang yawra ba? Kakaloolo. Luching na hayrai. Kayo no ima, adu irang kaido ba? Icha tombe, nang dadagi jalo lo jalo. Luching ngak na thoy sanada yeng do na lay. Kiyam ba na hayrai? Ima, jado ata thaurage. Mi ngai raga leire thengkrani. Kai chatoy ba yuksida. Thoy sanana amu. Loisaluro chalo. Jiri da pothaga dabani. Luching haraw na hayrai. Kuiro ima ay sasat loisalake. Jiri palak paduda luching hen bidu momonok na imung da paisen kre. Thoy sanana amu makatarai. Yaragadi abemgi wari khara saramu. Kiyam bana hoi ma ado jaksu tarak to ni ko. Luching do thoklak to na daba chasila o.
ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯧ ꯏꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯅ ꯉꯛꯅ, ꯑꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯦ ꯗꯥꯌꯣꯍꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯀꯨꯝꯃꯣ, ꯆꯕꯦꯡ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯧꯒꯠꯀꯦ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯀꯨꯝꯊꯕꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ, ꯗꯥꯆꯧ!